Eyvallah beyim. O halde obaya girmeden bekleyin bizi. Biz de bir yolunu bulup sizi obaya sokalım. Eyvallah. Ne oluyor burada? Yas tutuyorlar. Yas mı? Neyin yası mı? Fedailerini dün gece Haymana'nın otağına baskına gönderdi. Sırf gücünü göstermek için. Ertuğrul'la ölmeden evvel eğlenmek için yaptı. İlaçla büyülediği fedaileri gözlerini bile kırpmadan ölüme gittiler. Sen neredeydin? Ulan beni bir vazifeye gönderdi. Yiğit savaşçılarımın ruhlarıyla vedalaşıyordum. Buna bile izin vermediniz. Tutekin yaşıyor mu ya? Nerede? Ertuğrul nerede olduğunu biliyorum.